Cik pilihan partai kat cuma kenduk cuma au Chief Electoral Officer. Mah te ngi kum ka Neutral Integrated Territorial Organization. Mah mata sing lawan mata sing ne po additional secretary ban kenduk ya BDR tiwari les tang ba umdan pan. Te ka jingwan jungi mata ka singiru kalong ba ngiwan bu complain mah ka formal complaint against kini ki party workers shani siapa West Janta Hills Lamar Balai dakani ka scheme PMAYG kani ka Perdana Menteri Awas Yojana Gramin mah te dakani ka scheme ki pendit ki breu ba fide ban tap kita ki candidate jongki mah ada fitap kini kita perteng jongki kan mi apa jongkani ka PMAYG ban artaru kini preference lu nang ta pat ki hab mi ru shu MLA ban yo kan ni ka scheme te kan ni kalong ka gross violation mah ka model code of conduct jongka election commission of India ro te kalong ba hakata kanong rem hi ni wan ta kasi hang ni ban bu kan ni ka formal complaint amar balai shani siya po West Janta Hills kini labon ki complaint di yo ki complaint ni ki pat ba mo ki phone ni pat ba makaja ta te ka dei shisha na em ba mo ke ka bakita ki scheme bang yo lemba jong ki MLA andre kat kumungin da pensyai pat ka PMAYG kamde ka scheme bawan kadi ka centrally kamde ka state funded scheme ma andre ka di centrally funded scheme de ki pat ya kaniro kadan la kajong ka rukom trekam ka rukom sam ki beneficiary segini ki ya kani ka scheme de andre hangne pat nilap bang yo sngo mo ba kidan kita ki breu baki pen thami ki breu kata ka rukom ba lada fitap ini ngiyo konta ngiyo kita di benefit. Jadi kita kan ke parti ini banyak ini. Katkum ka jing komplain ki breu mah ngiyo komplain ni dia kelong ba kidai hi napok ka ruling party kata kelong ba ke NPP ni. Ke gitu kuat. Pai mana kalian jumi ke lada kade ka rumors lu ngi ba kum kani ka jaj kamde bantam dah kanang ba kipat baru kidi ban suku ba kani ka scheme kamde dah ka ba kadi ba dapat ba lada fitap vote yanu ru nyo kani ka scheme andai kani ka scheme kalong ba ya barok khaj ya bodok basuk ya ta barok khaj kidi ban yo kani ka scheme khamtam lei siapa ki thai nang kandang mah te nakaliang jung ni rung ikwa hi lada kalitang ka allegations nakaliang jung kipai baru ikwa yu chief electoral officer baun page baun investigate ya kani ka matter kadang ba nila ban ensure kata ka free fair and clean election